Carlos, ali imaš zemlja za prodavajne? E, bre, šut selanec, bre, šo te gledam, bre. A bre, kakva zemlja, bre, zemlja ne proda. Ako ti treba zemlju, iskopaj si, bre, vidi koliko ima, bre. Zušu džabe pari darčiš. E, ako si munazim za sveta zemlja, od ahto Svetagora, to je drugo. Za takva zemlja ti zvolam, ne zinakva. Dubaš lanikom i prodaje zemlja? Nije dumam. Kako ne dumaš? Pa kaj da dumam? Da ti kažem, lani postojaš carev. Da mi niđi ne prkni bez požolte se. Pa tako, bez mačka, nikakva jedna. Arnama koja kupi zemlja do nego. A bez sveta zemlja koja postoji. Sarefkata, ave ko, našu kastana? Ja mi što misle. Naši mi ristosa? Aha. Evi kako. Slušaj, imaš zemlja za Carevke? Za Carev? Aha. Ima. Imaš. Od najubat. Od manastiro i virom. Kamo, kamo, vidi, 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 vidi. Sade za Carevke, ama što da ti pram. Uba. Nemaš sreće. Što be, ama? To. Abe, imaš ili nemaš? Plajićam, ne prašam. Imam tri vejći, ama i kapari Alipaša. I kapari momok od njegov, 10 groše i kapari. 10 groša? Abe, ti plajiš mujeme za 10 groše. Ja ще ти дам 20 и кажу веќе колку паричина да ешиве, да ги носам. Абе, шо 20, бре, бабе, че ме одери, али па шо не биде било, шо не... Ај, бака, че направим. Как? Утре чекам нова галија од Ато Светагора со земја. Че има и за Алипаше, че има и за тебе. Ај, ој, земај добитчето да товариме веќе. Жаренцено ми е таму за чошо. Ајде, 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 еве, ја ќе испремам. Имаш уште земја? Кака земја, бре? Јас не продавам земја, бре, шо ти е. За света земја прашам. Шо имаш посејано? А, имам се што. Пченица, врш, јачмен, овес. Или вака. Ово е од манастиро Свети Падапија од Смолани за јачмен и овес. Ова, ова овде, е од манастиро Хилендар за пченица. Ова е од манастиро Хилендар. Калимера! О, Калимера! Филемо! Да. Ехо ананги апо агио хома ја каламбоки крисари ситари. Бара земја света за јачмен и овец. Дема галони типоте хорис агио то хома. Посел не никнуа нешто. Побаме локсирени. Мам бре, се суши бре, се суши. А перси ота не риксе апо то агио хома и га боли кобори добре. Ако апо позолил света земја, абе берите, берите до немајкаде. Шо да ти правам, немам. Се во оваа земја е зема, пријателов. Ама, утре чекам нова земја од Ато Светагора. Дој утре чин. Има срец. Е, има срец. Е, шо, да. Е, тебе капарос 30 гроса. Добро, добро. Сакам бидам сигур. Сигур бидиш, сигур. Јасу. Сигурно, сигур, не бери гајле, сигур бидиш. Е, е, леаш. Имаш добиче да ја земиш земја во Тибрајчева, не чекаат. Имам, тура е затворена. Е, така. А за Лузије имаш земја? Како не сум имал... Од манастиро ватопеди само за Лузије. Е, сеја, давај капар и ој земај го добитчето да товариме земјава. А колку? Е, па вака колку, види сеја, че чини од манастиро ватопеди за Лузије, од Хилендар за пченица, со пченица од... 712 гроша коза. Е, така. И слушај, светата земја, че ја солиш преди згреј сонце и посај ди сонце. Немој да те ај грео да ја солиш денцки, оти нема да вати. Абе, уште сада да ли ти работи чупреш, бета?
работи мори? Танденце, панденченце, пиленце, злато, сонце, јагне. Со шо мори? Со овие ми глеј празни се. Друго е да речем ако сега ја сакам мака на темата ми да... Не, не, море, море! Тргни се и рацето те че ти ишушам. Ај, крши го. Панде, а, слушај, да знаеш мори денеска че имаме убав ден. Не ми се верува. Ако шо знаеш, мори? По тебе, мори, панде. По тебе, секуваш, те зарене ако ги излегувам насока, или че забележам кај што магари на лоците от такашки прах, или пци, кучки, мачки, аргати, амали. А денеска, мори, панде, денеска, мори, твоите убајни вака ме збрложија. Бог ти ја, шо е, мори, по ти? Коленици ја ми ги зедоја вака, ми ги пресекоја, здиво ми го искинеја. Мори, како грозија си, мори, панде, шо знам, полекуваш вака, биди да ти кажам право. Е, вака, ако шо си стоиш, да те вака, мако, да за... Чекай, мори, шанаш! Шанаш, будала! Зато го мислам лошото. Ако не ми го мислиш лошото, арно, нека те најди, ама не ќе умодрине да ме правиш, еј! Хош ти си твои немариловки? И се апега! Ама, мори, мало, право во мене! Ако ме видиш кај се правуваме, тук ме че ме расчеш, дете, ај, крши го! Чекай, слушай, седи. Ако и го сакаш доброто на твојата Фатиме, речи вака. Како бе? Мори, мој он јашар дек. Абе, се шо има че дај за незе. А да знаете, тој има повеќе од вашиот сан бе. Ха, па има, има, шо е право. А е вака. Истерајте го сан дета, па че видите, али е таков, ко шо велиш ти, али е ваков. Вре, вре. Па шо си заплати за тој турчин, бе, за тој акмак? Панде, како да ти кажам, мори, мене многу да ти кажам, мака право ми е жал за цандето. Мори, тој, многу го сакам цандето, а ова турчинка бе него ќе го зацрни и то си е наше прилепчан, че си... Лиле, најше, колку си жалостлив за цандета. Али твоја турчин не бе да го зацрни, а? Мори, шута, него нека го зацрни. Таа е турчинка, тој е турчин, едно мрци се, па нека си вадат там очите. Марно велиш, а второ? Шо мери второ? Та кажа шо беше прво и прво, кажи второ и второ, па трето и трето, па... А, второ и второ? Е, слушай се, вам. Фатиме, од Цандета и шмука се што имаше за шмукај. Сега на Цанде му дојде заколо. Татко му дојде од пилет и пари аш. А трето и трето, ако Фатиме и Јашарбек, јас мори че земам голем бакшиш од Јашарбек, а тогаш че има и неште за тебе, будалче. Абе, како да изборам, бе, Фео. Таа си го заљуби Цандета, везден си е со него, си го знај како диши, ами твој Јашарбек не го знај ни. Е, нека го проба, па че го знај и него. Како да го проба, бе, Ашла? Се знае како се прави. Санде, толку е љубоморишо, че е заколико пиле, море. И зошто одгото да си прави вересија? Ете, со Санде, работите добро јо. Добро јо, сега, мори. Ако га татко му, а Джијанко, а че го одвечка негово прилеп, чуј и да заедно со негово прилеп, мори? Прилеп. Е, виде? Ала, Сандак. Е, виде, ала, Сандак. Сега, мори, панде, водата удри на нашата воденица. Ај, мори. Ај, мори, речи, некоја зе има јам турчин за маш. Че прогориш? Ми... Ај, речи. Да прогорам, помилиш, ако... Ако... Кажи, мори, шо па ме? Па... Ако ме... Чекай! Прво кажи шо. Ей! Ако ме... Кажи, мори, шо... Ако ме! Иди, иди! Ako ne patiš? A, čekaj, panda, neko ti vam... Abri, ja sam te nevaro, ne znam! Glata mi je, skoši. Če mi je dupneše glata za malce? Aj, čekaj, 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 sekula. Sekula, maško, trgni grace, da će se naspičiš. Ajde. Ne sum jas, mace, peo. Šo pišiš, bro? A, be, dživđan, če da te znam i od kaj si, nema da ti pomože, od kaj mene nikakvi šareti. Šo pišiš, bro? Знам сада дека сте од Прилеп. Ага, суме вишол кај се мотате, па ништа не кавињано. Шо?
Хей, бегай, бегай, бе, пусти ме! Гордо! Ай, брат, колко шо сакаш? Дори не ме го поводиш името, нема пущение. Шо ми аз некој ќе фатам со моите клешки. Абе! Гордо! Пущай! Блаже! Шо бе? Рампо? Ли? Сире? Погоди. Раз, бе, Пео, откъде знаеш, оти сум јас. Море, мајка, да голема работа. Абе, вие, прилепчаните, или се викате Чире, или Рампо, или Блаже. Трето нема, така. А дека сте прилепчани, слушнам од секува, тој ми каже. Ео, ео. Ей, абе, чекате, бе? Ој нема риовците барат под дрво и под камен. Се душкат по прилецки и бетонски нано и мислат, таму се војваш. Ама ме испоши и наполни бачливе. Ами да ти речам, тебе не машко, ај сега рипни овде во Бунаров, че рипниш, а? А? Е, баго го, најде, мајсто. Пео, Пео. Чекай, тоа си е ваша работа. Туку, кажи ми ти мене, кај можеме да го најме еден наш другар, Санде. Оној син му да джианку, оној чорбаджијата што се раскажува за неговото богатство. Веќе три дена сме со кирајдживаво Солун, го бараме од него ни трага. Ги пребаравме си тарништа, сите пазаришта, сите бакалници, сите продавници. Пео! Кој ќе бараш трговица, знае кај се вртка тој Пео. На пазаришта, в Дуйчани. Абе, ќе ми ја скажиш лаката, полека мајката. Ќе ви кажам, чекајте. Еј, а го побаравте во кафаните? Кај ороспиите? А? Како? Чекай, бат, чекай, малце, бат, чекай. Сега ќе видиш. Панде! Панде, мори! Кој е? Кој вика? Татко е на невестата. Еј, дома е, мори, ефенди Цанде. Ефенди Цанде? Цанде, тебе... Панде. Леле, кого гле, Чире и Важе. Абе, абе, леле, бре, кој ви го? Шовара, панде тука? Како бе, шовара? Не знаете, панде? Абе, ова, джоте не седеше, а? Биде? Ај, бре, глеј го, ово е Важе, бре, колка порасно. Бре, Важе, дејче во прилеп, кој не во ставаше да поминаваше мало, да не ништипеш. Модрење не правеше, бре. И сега ќе те направа, мори, панде, кој што сум си загладне двака. Панде! Шо бегаш, пусти, сама си го бара, шо бегаш! Пандура! Пандура, мори, каков је овој викотница, мори? Ами, Фатиме, двајца веќеш од Прилепце. А? А, е, хади, бујрун горе. Проша, сестро, го бараме ефенди Цанде. Цаки! Цаки, сени аре, орва. Хади, моли, влезеш однако. Кој ме бара, Фатиме? Абе, остај гава си, легни ме, јасти наре. Шо ба работа, човек, не може да... Абе, Цанде, бе. Абе, абе, Чире, бе. Абе, Цанде, бе. Цанде, бе. Боже, бе. Цанде, бе. Абе, браќа. Абе, Цанде. Вие, вие во Солуно. Ние! Ме шо барате тука, ме брате, бе? Тебе, те барате, бе, брате! Тебе, оти, бе, оти! Имаме работа! Работа! Цаки! Идиме гору! Абе, Цаки! Како горе, бе? Абе! Не, не, чекай, јас ке се да... Имбулар, Цаки! Кардаши, Фатиме, Јустеме, Ќор Мемешин, сеќе до... Кардаш, ле! Аќе, Јанкула, сега ќе го види син ти! Аќи! Иди го на невик на горе зверо еден. Љубомори! А Чире бе, вака живот се живе и брат, а неко нас лижиме шејчер преку джам. Море и да ви кажу, а не че верујате бе, таква љубов ни било, ни че биди од утро до ноќе, кај не. Абе, Боже бе, абе, праќе бе, абе, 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 Ардо шо би дојдов тебе. Абе, одмете, Санде, Санде. Море, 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 мажишта, суртуци, застати, браво, спашала. Ој мал си остана? Мал, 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 мал. Не знае, ој. Слушай, кажвете се бргу, од кај идите? Преку Битола, Алерин, Воден, Солун. Така, така, и шо има ново, мислам? Како организацијата, а? Цаки, те поздрави, војводата Јане. Абе, проста ти, проста ти, проста! Добре! Да, те поздрави. Мене, да.
A, se žive, koji lošo, koji beter. A taka. A glem, i ti ne si kurtulim od dobrota, a? Bela ko sneg, slatka ko med, šo veli narodeca. E pa vidi, cire, ali će te nalegni dobro, ali zlo zavisi od tebe samio. Znači, živel Arno, živel lošo, dumriš, moraš, nema mrdajne. Zato udri, bratko, na život. Boga mi, Boga mi, Arno zboraš, a uše po Arno si si go naredil života. Jas mam, vaka si go naredam život od imov tatko Adžijankova, koji niti jadi, niti piji, sade pojše da spečali za tebe ovdje kada ti ugodi, da uživaš. E pa, Boga mi, uživam. Mlad sum, srećen sum, što se veli. Imam pare za vrlanje, što se veli, ne li je taka, Fatime? Taka je sreća moja, sevdo moj golem. Hadi, pakneš mene? Mm-hmm. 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 Ađija, ađija, ađija! Vlaco, srećen sum! Imam barim za pulanje što se veli, ali si ih pečalo, pečalo, tunda tubam, ali si se proteo zali pustima ko moja! I proplesta se o raspide, so kurgive! Sova! Sova! Ne vedem, što je? Sova! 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 Što čutiš? Haj se, moj teatro! Što čutiš? Koji si, beti? Ej, koji sum! Abe, što se kažeš od mene, beti? Altanite moj si ih svakam, sinova štijata moja! Kakvi altani bi, ja snijam aber ni za tebe, ni za tvoj dame! Koji si, beti, be? Ej, ne me poznao, lependi cande! Za ko, be? Bore se kula, kaj si? Eve, sluvače, šo ima? Abe, ne me poznao, lependi cande! Ko je, be? Ja će te zakloniti. Poleka, be! Kako ti me zakloniš, be, taka, be? Poleka, se koji loživče? Čekaj da prašam ljudje, be. Da li znate koji... Daj pištolo, ti pištolo, pomoći. Polekaj ti, daj pomoćam za tebe. Ej, kaj vam pomoćam? Čekaj, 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 ko je ovo, znaš ti? Mama, idu! Ne žiraj, ljudi mi! Obe, ja sam se ti! Ne o, bu čelak škarbašan, porozum kje si žan. Ama ne, efendi, sin mi sakaš je da me zakoli. I ne zakla, efendi, me zakla. Laži, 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 Fatime, kaži, kaži, Fatime, kaži. Čaoš, čaoš, efendi, bu adam işte bıçak çıkardı benim sevgilime. Çabuk buna, hop, sakızın. Pandura, mori, što praviše mene, mori, Pandura? Epa, bričiše. Aman, mori, Pandura, vezi, mori, Pandura, kako možete, mori, žena, pa bričiše, mori. Cande, cande, igrački pački. Cande, brat, Arno tu ne idi vednaš. A za lošto durcoku da trepniš, tuka. Cande, da barame čare. Doj me kaj komandiro pre da go skršat od manje stario. Pa ne čuješ tila da go ostaj me. Ne. Cande, cande, smisli nekoj marive da okurtuli me stario, cande. Cande. Abe, cande, be. Abe, cande, be. Cande, be. Abe, cande, stani. Abe, cande, lili se zdrvil. Cande, be. Aaaa! Čekajte, poljaka, braća, kako reče, Marifet, ti izmisla Marifet da go kurtulam stariot, a be jas nesto kje da Marifet da go kurtulam nego, tuku jas, i jas kako da se kurtulam od nego, kako da gledam parite što mi zapustim, kako čire, baže, kako baže, kje najme čare, kje najme čare, bankata, otomanskata, otomanskata banka,
Otomanskata banka. Ah, para kurva! Au, ko je čekala mene? Ah, Fatime, altan moj. Fatime, ja svikala tebe. Ja, Fatime, imam jedna mala rabota da svršam s obraćata i vednaš ke mi ti se vratam. Caki, ja tebe čekala do noć. A ja dojdela do sabajne, Fatime. Ja čekala, Caki. Ja dojdela. Hajde, braća, po mene! Po tebe! Po tebe! Kalimera, Jorgakis. Kalimera, Filevo. U Zivanđe, a? U Zivanđe. I ovdje kod doma. Ah, jak idem. Tako oki doma, kako oki doma. Kako si ispružil ovo, ušte Marija ti je donesi. A, i Dimitrako. Ja, i šte bre, pošto Jorgo, mesto da kopa će dupi. I šu će bre. Oh, ispiti. Jorgo, Ferenero. Jorgo, Hisedonero. Jorgo, da se te sapuni. Jorgo, krata to pedi. Ja to pedi, ue, ue, ue. A ke je Jorgos? Jorgos naftis, Jorgos sedi iz doma, Jorgos nosi iz voda, Jorgos prli iz voda, Jorgos daj sapuni, Jorgos drdi iz dete. A što je Jorgos? Jorgos mornaros. Jorgos saka da zivi na more, saka ti sina, ti sina. Morska ti sina. Morska. Ovdje imaš ne morska, grobska ti sina. Jorgos saka sirina. Sirina? Kamo širina odene, širina, širina, kamo širina? Koga zemis, altan zlato, beli medzidi od Kirtaki, talir. Jorgo zemis, Dimitrakos i Marija, kupi slagija i zivi na more, u Zivancija, Halkidiki, more, Marija, Dimitrakos, to život. More, Marija i despina će, ne, ne despina, maka će prajme. Kirtaka će go grabine, nikoj da ne znaješ. I ti, Marine? Crno mi se pišu, a... crko! Ne ti, Marine. Jutok zabori na cepenja, ne glada te močam. A, što reče? Ne, tebe, Mari. Aj, pojď se. Barav, prebarav, kaj da se gla, mi najdom ko bumbar na lajno, kaj ja džjanku. Ali nego zne, bre. Ubo mi veleše majka mi Sofija, sine. E, sine, ama sega to je vapc. Ako, za tamu to je. Ama jadenje to, pijanje to, spijanje to, stana ne plate, ni se i mene čebe čapna zaguža, i ete, ja sam se našao vapc. Što da pravo više začina, no. A rekaj se džembo sebe, pa se peo to i da mi pomoži. O, moj majko, što da pravim, što da čina. Ne, majk, što da pravim? Pa se peo, pa tebe mi te baram, ne, pa se peo. Čekaj, čekaj, čekaj. Što da pravim, što da? Što da praviš? A, ja ću ti kažem. Ajde, kažem. Sliši, če pojdiš ona muka i ona vrata, če pojdiš kaj nas i će... Ma kaj si, kade more? Poj dobro. Mi ćeš oparaš da ti kažem prvo rabo. Aj, aj. Če pojdiš, če tropniš. Če tropniš. Če tropniš i če prašaš. Da li je tuka sotka piskulo? Koji? Aha, sotka. Da li je tuka sotka piskulo? Da ga. E, ako je tuka, če mrčiš vaka. Sote. Trči koliko šo mojš, ne mojš. Na tvojot FN Vicande mu doje tatko mu Adžijankulo prilep i mu donese stoka za 3000 altani. 3000? Toliko. E sega. I? Kočanski uris. Na. Велешко масло, бучински кломит, прилепски тутун, тетовски граф, рековни кломит, може и малко бияно сирење, малко да. Ај може. Три сирчина, те пано мариоско сирејне, доста се, ај сега уј. Ај сега уј. Е, цеку, цеку. Немој да те лажи, Господ. Da mu rečiš deka ja te prajčam. Aj, sajme. Je zato, ej. Aj, zvi nama. Aj, sotka je. Ona mu skri se, brzo. Pande. Pandence. Ko je? Kaj si? Ko je dita? Pilence šaren. Lele pande. Aj, živa će ti izjav. Slušaj, da ne me čuje, Fatime, rezil će me na primorje. Ne, more, kako je zabludena voda rojine, od sande ni gleva ni sluša tukovu. Što zoveš, Marije?
Ай, каче се, трагоре, да ти кажа. Ай, лико ще се качам. Ся, панде, жива ти ти ся. Ай, баце пива, йове и хайде. Ано бе, сака мене пандево да ми го чепни, бе. Абе, чекай малце така, машко, бе, чекай, бе, песи сину еден, бе. Абе, няма, таката работа, бе. Абе, чекай, ще ти... Шо стоиш тука ти? Мале, шо стоиш тука како дибек? Абе, абе, оди ваму, трупай, чук. Абе, не, бе, абе, трупай, чукай. Хайде. Хайде, почукай. Оле, кой вика? Ей, губар, шо ти пискло? Губар, шо ти пискло? Кого губараш, бре, човек? Устан да ти зборува, носа ти слуша. Абе, го барам, сотка пискуло, викай! Го барам, сотка пискуло, викай! Со тебе! Хайде! Пребори, панденци! Кое ме бара, бе, бе? Бака, бака! Не мене! Здраво! Я су Секула! Кој си? Секула! Слугата на Джианкула Будала! Слугата на Джианкула Будала! Секула! Пијаничиште едно! Шо те, бре, ти си? Абре, шоампате доле каламо, господи! Ай, се морите, лајце! Ей, шуе? Еми, дојдов не со Аджианкула по троа трговија. Ја... Донесов не... Стока! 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 Стока, стока донесов не. Мамре! Велешки граф столка. Ай. Тетовско масло столка. Не бре. Кочански ориц. Кочански јајца столка. Бучински биан кромит столка. И Мариовски тутун столка. И прилепска риба столка. Се на се столка за... За... 3000 алтани. За 300000 алтани. За колку? 300000 алтани, бе, соте. Абе, сотка. Абе, секула, бе. Абе, ти прекажаш и работата, бајкат. Абе, ша, ако се лажи, не се лажи. Шо сега ти? Секула! А? Секула! Абе, брат, ај, качи се горе, а? Па че се напијаме нешто. А за кркање има? Абе, има како не. Слуша, има и за... Абе, на цурук штица газите ти и твојот ефенди Цанде. Море че не вати пео, бе. Че не вати пео, че не вудвоса, мамето, мамино, че ви го аспачки. Само, чекайте уше малце. Чекайте, па че видите. Καλημέρα. Βερζάλαν. Βερζάλαν. Τσέκα, πότσε και μάλιστα, κυρτακί. Κυρτακί. Δίδω φιάς. Τα. Κακό σον. Πανόβο ζενσκό. Τα ζνάς κακό καζίς τη. Δούσα σάτκα. Α, τα κατούσα γκουσκά. Βερζάλαν. Βερζάλαν καί. Ανούμα φάτιμε. Ρετσέλα μένα πάντορα όνας άκας τζέρταν ο μπισερούιβιτης. Καλό τζέρταν. Ναι, όχι φάτιμε. Κοιτάκι, σίγα. Она ефенди Занде имало много алтанови. Ама има, знаеш. Не, чекай. Не, много алтанови. Ново? Абе, ново? Му донесло татко Пилеп. Пилеп. Е, така е, Китаки. Сега, Китаки, продајс. Анома Фатима, купис. А ефенди Занде, платиш. Така е, платиш, ја срецам. И јас много срече, не, Китаки, Китаки. Хае, тело на Пандревто. Слав те му. Та збориш, та збориш, ти не знаеш грчки. Кој е? Кој звони? Ја, Киртаки. Донела Дзердан од Бисерови за Анума Фатиме. Ходи,
Buiron, Kirtaki, buiron. Na vreme doidișe Kirtaki. Adi, dai stai gerdan na pandura. Anuma, Fatime, a cui me ne platis? Kako bre, Kirtaki, cui te ve platis? E vendi zande platis? E vendi zande. Ah, bre, Kirtaki. Kacpa la bu gerdan, a? Na, ima trijez biserovi, seka biser pet altanovi. Beše altan? Oto biser beš altan, biser ljau. Ajde, ajde. Treba platis 250 altanovi. Ja. Stoji pes, stoji pes, gresi staro. Gresi staro, haro. Hadi, daješ gerda na pandora. Otkali sto poli. Ajde, ajde. Ajde, Kirtaki, daj go gerda na što si se zadu. Ma pomagare nam očajne, a? Mo, čajne. Koje mene dajš altanovi? Dobre, vrim, sada to znaš, dajš. Ми, ефенди Цандре, че ти дал тани, то ти дал до сега 5000 алтани за бисер и обетки друзи работи, че ти дай уште. Ефенди Цандре, биди здолачен човек. А ја, видела едно старо, како трца си вика, свика са разбойник, разбойник, алтанови мој дајс. Ја не дајс мој бисерови. Имас алтанови, имас бисерови. Немас алтанови, немас бисерови. Ама Киртаки, тој старец тук му за тоа го одведе ова пцана, бре, оте го нападна ефенди Цандре, ни биде, ни чуен за ништо. Ништо? Татко му на ефенди Цандре, на вистина беда од прилеп, му донесе едно чудо стока за 100.000 алтани. 100.000 алтанови? Водиш мене кај Анума Фатима. Ајде, водиш, водиш. А води, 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 крши го! Добро, кажи Спеја, Киртаки продаеш, Анума Фатиме купиш, а ефенди Цандре платиш. Ајде, ајде, Киртаки, влегувај, ајде, доста драпаш колци шта. Драпаш, молиш? Не ошто да не молиш, бре! Аман, влези, леле, вижте го, атам ја пукао. Хубен, кондајни Таласа. Таласа, ти си видел на газу дека сме близо до морето? Ти види тебе газо. Јас знаис, јас море знаис. Лизи видис. Што? Солено? Солено. Води справо море. Слушай, ако е така, ќе се изподавиме ко глувци. Ајде, одис! Ајде, полека! Опа! Ајде, полека! Опа! Ајде, ќе се изна! Чеки, чеки, полека, море! Не сраме. Хајде, смирам. Море, Јордан, знае. Знаеш ли кај сте? Я знаеш, оди си прави. Да? Ема, да? Оди си ме разве ти видиш? Моти си. А? Да ви кажам, ако име пола Пештерова, не ќе стигнеме в море, ами ќе стигнеме дури кај Плетвар Прилепско, джунки целата Плетварска планина. Джунки целата Плетварска планина оздола е шуприва и имало пат шо води дури овде во Солово. А? Не кваш! На никој! Ловджија! Се скри един цаја нахмурна пута во Плетварската планина. Него Йорд, мркајки го Зајако се загинал. Ловджијата чекал да излези Зајако Бајаги време. Бреко чекал Брего Вабиларни, ама не избегува кај че она и теница. Е, па некој са, ловджијата тргнал на пат за сол. На четвртиот дек, од една дупка кај морето, влизме на прто и веднаш си го позвал стопана си. Ми велам, шо облегов преговаа пештера, можеме да биме кај шо сакаме, чу ги се доздува е шуприо. Шуприо е твој кефало. Јас има с нас ова води справо море. Абре, ова шо ќе види ли? Сега ќе види стоје. Видис? Ай, вода води справо море, стогадис.
море или планина исто ли сега? А, исто. В море че си сподари мен? Да. А напред вър, па шибозок и не вича ли Черевата? Черевата. А да вичи. Да се райче, не дори сме живи и здрави. Абе, аз съм за райче, а вие, ето сашка, че. Аз съм за райче, не. Айде, бе, Йогош. Чекай, мах, чекай. Çalmaya gelmiştirler. Şimdi ben onları korkutacağım. Şimdi korkutacağım. Karatalar, miskin, peşemezler. Şimdi ben onları... Таки 30 години. Що? Ами той ако не излегал, ми че изгинем и ние огъм. Не пласис яс тука. Оди справо яс знайс. Айде, айде не пласис. Айде, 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 айде. Майор Глади. Айде, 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 айде. Ти кажам сега. Сега знаеш ли ти, шо е най-важно? Знам. Шо? Да си измочам. Ама срамота, че се... Секува. Че... Шо преди ме секува? Секува, бре! Ама, бе! Ама, бе, виното го история. Виното съм го история. Слушай, да ти кажа. Знаеш ли сега, шо е най-важно? Da go najmea džijanku lajču mi se. E, so tebe, sotka si od svete moji. Čubovnici ima, pa tim će od tvoje. A te ubo, be, ubo, vidi go, balon će od tvoje. Ubo, be. Ubo mi veleše mene majka mi Stojan i tatko mi Sofija, da se odučam od pijenjama. Desotka sapnica se odučila, ta jaz da se odučam. Kaj si ne, so? Šo si si spijel? Šo preš dovolje pijaničište si si spijel? Bacam njajka, šo prav dovolj. I tada mi veleše majka mi Stojan da se odučam od pijenja, a pesotka sapnica se odučuva, da jaz da se odučam od sebe. Ostaje gore. Slušaj. Da. Da go najme, Adžijanku. Aj, čuj me. Čuj go najme. Aj, slušaj. Što ne? Čuj go najme.
Gati, čovjeve! Ne izgleda me, ne sakam da čujem za njel šuvo vici ima Fatimčeva tvoje, što te? Sekuva, šuvo, da. Sekuva me, brad, mi gledaj vince, bre. A me od doma pumu ima, ne bre, vidi go. Fatimčko vinčeva? Da, bre. Uvo mi veleše mene majka, mi stvar veleše. Sine, odi kaj kje odiš, pravo v kafeana da si vleziš. Dobro, ne bih dobro. E pa dobro, kad tako kako ćeš opreš, dobar si, aren si, dobar si. Dobro, dobro. Milo mi je kad tako. Anuma Fatime. E, što Anuma Fatime? Od jajden dzerdan. Što? Ubav dzerdan, 30 biserovi. Seka biser, 5 altanovi. Tako. I sega treba platis 200 altanovi. Koliko kad tako? E, stoj pes, gresi se. E, dobro, Kirtaki, dobro, dobro. Ajde, dojdi i popozni će mi ti ga donesam parit, ajde. E, Pembi Zande, kaži Kirtaki. Anuma Fatime, bidiš mnogo zadovoljena. E, arno da arno. Mnogo ubav ceba, mnogo. Vidi, Kirtaki, ako je ta zadovoljena, ja sam ušte pozadovoljena. Ajde, dojdi i popozni će mi ti ga donesam parit, ajde. E, Pembi Zande. Kirtaki. Ja treba s Altanovi platiš sega. Rekov, dojdi i popozni, ne, Pembram, ajde, tebi se, brnu! Tebi se! Dobro. Dobro, ja dojdi s poposle. Ajde! Ja sigur vrati s poposle. Tepše! More, katun čovek! Krleš, Evrim! Da je kabil, vojna kapka voda bi mu dao. Ah, Fatime, si peš, a? Altan moj, kako ti znam pred dvojite oči, pospramo te no tatko bi kako. Če pojdam, šo saka neka bi. Fatime! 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 Caki! Fatime, ja su, Fatime! Caki! Fatime! Cveće moje šareno! Caki, šebo i moja! Hadi, moji! Hadi, kaču! Hadi! Fatime! Peruniko moja! Caki! Magdonos moja! A jam benim! Čekerim benim! Ja da zem benim, Fatime! Sedni, altan moj! Caki! Kaže, Fatime! Ja sve čuješ i sve razbiraš. Aha, što si čula, što si razbrala, Fatime? Caki! Aha! Onda kada došla tatko ti, Caki, a ti ne čula, ja zda znam, a? Dobre, kako ne, a se posto robotata, ako i ti kaže mamicata da mu ja raspočam, kaže ko ti. Aha, stugata nego bideše ovdje i rečiše da kad došla tatko ti i da kad donesila mnogo stokovi. Aha. Za 100.000 altanovi. I ja pratila sotke, zemila tatko ti donesila. Oooo, treba še prvo mene da me praša kopile krastavo. Čekaj, kako će mogu izvadam taka? Kako će mogu izvadam taka da znaj? Čaki, menim. Kaži, Fatime. Kaži. Ama to i trajil, to i za tvoj dobro, Čaki. Ne, Fatime, ne. To i pa za moje lošo, Fatime. Sega moram... Ušti me, Fatime, živi mene. Fatime, ne sega. Moram... Aj, prvo sluga da si go najdam. Fatime, nemoj. Fatime, ne ispoti, Fatime. Nemoj žiti mene, Fatime, kaži. Te ne ostavila? Ama jaz dojdemo, Fatime. Ja s tebe čekala da mi. Jaz dojdemo, Fatime. Žemi tebe dojdemo, Fatime. Ja s tebi čekala. Znam, Fatime. Znam, čekala sama, Fatime, jaz dojdemo. Fatime, jaz dojdemo. Sjedi mi se odravi. Čekaj me, Fatime. Dojdemo. Ah, voda. Kad je, A ti? Šo ja brej? Šo ja se napred bolim da ka ne go poznam. A tu ih? Zbesma. Sakaše da me zakoli. Sreća od nekade da trča za ptiti go frlje vapce. Ajde da ne vidi da tako ne bude sad. Lele, neko ne go kroji čurko. A niko neke sade peve. Tuj, tako će ti go načuka. Ne znam. Tuj, ne moš posle da go izvajiš. Ne znam sote, brate, niko vidi šo. Ama mi sine da go zajam nožo. I da se go brznam pravo u srce. Lele, mori majče, što napravo? Sande! Kaži, sote. Što je, be, sote? Abe, dobro, be, kaži što je, što tako bižiš? Abe, jest! Abe, kaži! Abe, ima jedin lik! Ima, hajde, kaži go. Kaži,
Ама че правиш, се шо че ти речи? Се че правам само помага, брате. Слушай сега. Каже. Значи, че поиш кайфа. Погай, не ви кайфа. Ти че й кажеш се ко шо е. Значи, че поиш кайфа. Добре. Абе, како да помер? Абе, како да и кажам себе? Абе, подма ке си врсам камен околу вратот и шлуп море рибите, да ми знам дека... Не, Цанде! Чекай, Цанде! Чекай, ти тоа кажа тоа. Слушай, вам, че поишка и пак. Добре. Не чекай, не. Куку? Па тоа ти е, да. А да? Добро. Добро. После? Е, после. После? Че го не говориме киртаки? Не викай. Него аз тука да му прикажеме на татко ти ко наша. Зато биди добар со киртаки. Лета магарето? Не лета. Абе, лета, лета ма ниско. Лета, слушай. Е, се, абе, дай поприбери се малку. Чуй ме горе кај Фатиме. Дай, чи даеш некој алтан за подарок? Така. Имаш ли алтани? Алтани? Да. Имам со те уше 150 алтани. Ајде. Ама, тоа е се шо имаме. После шо правиме? Абе, после ќе ми мислиме за после. Со алтаните сите врати ни се отворени. Ајде, дуеме! Ајде, слушай. Ја, дојдела Ефенди Цанде. Гледам дека дојдела. А зошто дојдела ѓавол да те земела? И ти рецела дојдела после и мене даде 150 алтанови. Нема киртаки, како нема. Цаки алтани појте денехи. Нема. Би свадба помина алтани јок. Кој жениш? Ма имаш киртаки стокови, имаш бисеро, имаш гердаро, имаш алкови, имаш и на дуцан. Киртаки, слушти ме, жити мене. Ајде, треби се. Дурни сум ти го напил грбот комевот. Абе, треби се, бе. Абе, шиш, бе. Шиш, бе. Шиш, бе. Абе, шиш, шиш, шиш. Ма чекай. Стоиш. Стоиш, ја не коковска! Да? Ја бара свој алтанови, разбираш? Платиш сега! Добро, реков, дојди по-после! Сега е после, платиш сега! Абре, овој не е сосите. Абре, како е сега после, кога е после, после? Сега е после, платиш! Абре, чекаме малко! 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 Сполај, голем, ефенди Цанде. Сполај, голем. Ја, одиш малку на ценгија. Ја, много добар човек. Много добар човек. Ало, амал. Амал, мајсторче. Сум морда да шејкам. Ефенди, јас ео... Се не бидеш... Шо пак? А, да. Види вака, кардаш, ефенди. Ко ме прашаш таку во очи ти кажам, право ќе ти кажам. Знаеш, ко умре татко ми, ко умре татко ми, ми кажа, по 5 години да му се јавам ново место, ќе ми кажа нешто многу важно. Шо ќе ми кажа, ефенди, не знам. Ама да ми се јавува. Да тропиш ти, уже ќе ти се јави, а? Сектер, бе, ѓавол. Ага. Шитан. Сектер,
gavur! Hey gavur! Buraya gel! Baban seslendi, buraya gel! Ayağa gel! Gavur! Tatko ti vikaşe! Brzo dojdişe vamo! Hay anas! Taşı ver. Buyur. Slušam, Jorgo! Slušam, Jorgo! Ja sam se stajnis! Ja sam se stajnis! Jorgo, glavos! Glavos! Glavos, Jorgo, sila! Na zdravios! Tup, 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 tup! Jaram, tam, tam, Ram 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 Da usta imaš ti I da imaš i da nemaš Ajde nema Dušo moja Šeđerna Kirta ti prviš Anuma Fatime kupis Efendica me platis Jorgos Bozin i Platis Ne možem žiti mi, ne možem, ne odam, ne odam. Zostavi, strani jesu ti. Čudiš. Šta se to gdje, ne odam, zote. Čudiš. Kako dobi me, kako? Abre, kako dobi me, nabavtana li do? Ne bre, ne bre, nabavtana li do? Ne odam! Čuj me na sreća. Ne vikaj. Su srce od Arslan i su obraz od kurva. Ne moj kurva, bro. Tak te koji rečila kurva? Ajde, si rekov, ajde se, javi se ti od mene, jazik od mi se vrza, ništa ne znam da kažem. Ajde. Ne mala ni. Nije sme, Fatime, so laži, Fatime, to je sam. Ja sam sam. E. Se, Fendi, sam. Dosta da budova. I što ti kažem se? Pa mi neće da ga znaš. Ništo ne znam. E, baj. Od kaj da znam jas? Ajde, Boži, tako mu se vrati iso stoke, iso banje. Ja to i sada misli kako... Tako mu se vrati iso stoke, iso banje. I to i sada misli... Šu! Ubo, da ti vidi sa životom. Takave, napri, kejpo. Ajde sa, pušti se. Pušti se. Evo, denes me prati kej, ko žuvaro, oj, kej, kej, bazdigano, Teofilo, da ti sprati, jedan, jedan, top, kadife, dva topa svila, dostaje se, dostaje, tri topa basma, vaj, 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 četiri topa belo platno, Ne prati, muselin da donesem, pa šantu. Ali nama me sobe. A šo te šanzu ili zdje? Dosta bre. Šo ti kažem drugo? Ne prati i kaj kožu ori bre. Da. Vislati neku koštavi mi koži od mečka. Lene. Od vidra. Od lisica. A me prati i kaj kirtaki zlatara za neku zlatanu prstu. Zlatna moja caki. Abe ke me zapustiš, more klinku redan. I pološo, da ga ne možeš da bivi. Dajte, rekao. Da go viš Fatim od nekoja strana, tako mu na can. Abe, nemoj da go fališ, to je vešter, bej. Čujek! Duš! E? Čujek, široka jaka i teška. E, čujek, zaglam, zaglam. Šom tako mu na can da razglede kad tam de tebe... Čudi kažem se, kaj čudi kažem se. Abe, čudi kažem, a? Moji se tako. Tebe te saka volu. Tebe te saka volu. Aman, Marisotka. Milo mi je. Mnogo mi je milo veli što sinni candojtke takva uba i pokopsana moma. Aman, Besot. Ja sveli, na nego godine bih tako, pa da, mladost, ludost. Ej, da znaješ, Fatime, koliko cande tebe te saka. I ja sakala, nego sotka, i živo
tatăl mu da la niște druga. Lăsă-mă ce trebuie la necoi aute. Cucu da mă pocaje în stariu. Znaiși cacu e fatime. Fărli ripce, adăvatiș, crapce. Razviraș? Razviraș, sotche. Haide, du-i de școle. Haide. Pantuna! Haide, du-i de școle. Haide, de șoțe că șoțe. Ma te me dire che mi fai? Me mi fa tanto, stai te me. Da me te fa bene, ricorda quanti sei di periodico. Hai chiudi. Fatime! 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 Noi do fias, Fatime! Semmi, vele, me, cazam semmi, vele, vele, me, isteme, vele, Aj, da više mene ne beo! Javaš be, javaš! Abe, javaš! Abe, ti javaš, jas ne javaš! Ama javaš be, jaže me, vidiš! A, dobro! Lej sam jom! Lej, kao što je kada! Vidiš, beo! Vodiš u mene pravo u kućana, Fatime! Bravo! E, neke, Fendi, budur bu, kuća Fatime, eve, tuka je. A me jas kažiš, Fatime, vodiš mene pravo u Fatime. E, a, će te voda, mama, voda ta matna će te odvedi posle ako ne mileš dobro groš. Abe, ne lafiš me, vodiš mene, ne lafiš! Ajde, vodi. Će te voda, aj da te vodam, slepci da te ajde. Voda. Sedni ovde malce, a i jas malce da odmoram, majka da čuje. Čujke me, šopriš? Ajde me, peo, ajde. Vidimo. Jas go nosam ke Fatima, tu isakam. Ajde me za toliko, ajde, ama praviš ti, ajde. Pande! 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 Koji vi ka? Janče od Bučin! Ooo, e pa kaži Janče! Pa ne, ali Fatime doma je... Doma, a? Ne, doma pe! A mi kada je, ali na Smender? Pa gledaš pe, za tebe ne je doma. A za mene? Fatime doma je veše, a? A za tebe? E pa za tebe ič! Ооо, јулам бе! Ооо, окнал да пукнал, шо је? А, кога гледам долу, пео! Фатиме! Фатиме! Фатиме, морим, Фатиме! Фатиме, крз, Фатиме! Што си се растрекал, бре, Лајнар, е? Значи, ако ти слизам долу, узмета, ке ти ја расчеш нам, така да знаеш. А на тебе, клето турче, ушите ке ти ги исечам, враце ке ти ги давам. Разда? Ајде си кара тога! Да, да, да! Кажи бе, што? Фати бе, та фати! Тој ќе свечам уши. Да, да! Бурум да ке веди. Бурум! Што ова је бе? А? Бе, а што ова је, а? Што? Што е? Шо ова је, де? Шо ова је? Да ше сами ја си чо? Ма. И је на годе, па шо? Со мене само, мајката... Што ова је, јас кажиш је бе? Што ова је бе, шебек? Што ова је? Шо баш ти? Абе, што ова је, јас кажиш је тебе? Ти мене платиш джезаса за овој резило бе, еј! Да, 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 плати! Ти мене кажиш је едно, а ова бидеше етен друго бе, етен! Али ти лажиш је мене! Ти! Опет чест лажиш је! Опет се ради га таме! Нека да скинам, нека да ова овде ке скинам! Нека је боње тој сон! Каде је тој јатак? Ей, нече да боли! Каде, нека је! Уйде! Неа! Уйде! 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 Fatima! Fatima, Fatima, Fatima!